bandam Tawfilus mi windanima ɗum hano no laatori fa heɓa tabintina ko ekkitinol ngol keɓuɗa ngol no goonga. wakkati Augustu wonno laamiɗo Roma mawɗo, Hirudusu mawɗo du no laami leydi Yahudiya. Laamɗo lili maleyka Jibrila nder wuro indirtengo Nazaratu nder leydi Galili to surbajo mo anda gorko Sam bi'eteɗo Maryama. Tahulu Maryama, gam a heɓi moƴƴere ƴuunde to laamɗo. A sawan dima ɓiɗɗo gorko indiramo Iisa. Noy ɗum waɗirta? Mi anda gorko. Ruhu ceniɗo no jippoto dow ma gam majjum ceniɗo mo dimata on no inditire ɓi laamɗo. Laamu makko wala keerol. nden Maryama yehi wuro gom nder leydi Yahudiya to sakike mum Elizabeth, kanko du dere bawɗe laamɗo o saawi. Elizabeth. Maryama, sakike am. A barkinaɗo ɓurde rewɓe fuu. Biya du no barkinaɗo. Ngam wakkati cannuɗa kam, ɓiɗɗo gonɗo nder reedu am, ndin ɓiri welwelo. Yonki an no teddina jomirawo. Ɓerde am mati belɗum nder lamɗo kisinowo am. Illu joni himɓe fuu noddankam belɗo hoore. kettine himɓe Nasaratu. Auguste laamiɗo mawɗo Roma tilsini limgal waɗe nder leydi Galili e leydi Yahudiya. Himɓe fuu no kandi jaha limo weede, neɗɗo fuu nder wurogo jeyano. denne Yusufu e Maryama ƴamaɗo makko on jehi wuro Baytalema dere Yahudiya fa ɓe lime. amma ɓe keɓay nokkure nder cuuɗi hoɓɓe na ko ɓe naati nder galbal. nder seraji wuro ngon duroɓe no coggina bisaji mum en, sey maleykajo laamɗo wangani ɓe. Teddungal jomirawo ñelkiti dow maɓɓe. hannden kisinowomo rima nder bayti laama wuro Dawda. Kanko woni Almasiihu jomirawo. duroɓe jawɗi ji'oy cukalel keccel pukkingel dere Akala, kamɓe goni artuɓe sankitidde habaru lobbo dow Dimeeki kisinowo. gaɗa jeɗɗire nde jurnol cukalel yotti ɓe indiringel Iisa, Yusufu e Maryama jaaringel Ursalima fa kalfinangel laamɗo. Toon no woodi indirteɗo Simeon dartiɗo tokkuɗo laamɗo he ɓernde woorre. Ruhu laamɗo wanginanimo o mayata o yi'ay Almasiihu mo jomirawo. joni jooma accu maccuɗo ma maaya e jam gam a jogake haala ma. gam yi'i kisidam ma e gite am ɗan ƴuwi to maɗa. lamɗo barkiɗin on. wakkati ɓe kumnuno ko wi'ano dere tawreta jomirawo fuu, ɓe coƴƴi Nazaratu nder leydi Galili.